Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó, buzí tuáñr bái, aram asó né? Alhamdulillah, añí aram así. Ó, ekkán ete kessú maincólla perecanir hóbor ni? Ar Malaysia zoiyólla kúcir hóbor. Malaysia zade unolla ri. 19 tarikor mazé Aikkabottú ekkán jaáñs neille 90 zoinna manúic, 90 zon lodi manúic asé. E dalal ókkole, lukungu fuiza ókkole Aikkabottú jaáñs bóriyóre nizar diyéri. Era udir mazé foóñsiyóre jaáñsor injin hóraf ói giyé goi. Aziya eçe Bormar mazé bicí tuán óiye. Tuán óiye de surotor uore hóboror mazé aiyér de ehón ehón eçe jaáñs salaiya zuún accíl uún ítara oinno mikká cong ói giyé goi, zappura tappura hoçé dá giyé goi, jaáñs yián dhufi giyé goi, endilla ekkán hóbor faa zar, 90 zon manúic loi. Toi dhufi giyé de óile manúic ó baiccé né no baiccé, yián Allar átor hotá, Allar hukum. Toi añárattú mani perecani eriya, ar Malaysia de feçót de bái, en ókkol beciccá, tuáñrattú kúci ówa foribó, iín fúniyóre. Hás gorí beciccá buzí dangor manúic bóli endilla faa zar, kiyólla? Buzí dangor báiyor uggúa manúic, eçe jaáñsor uore accíl de thaimor mazé, jaáñs hóraf óiye de thaim yíanor mazé, mobail network accíl, fail de thaim loiyóre. Íbar egana uccíl buzí dangor báiyor mazé kessú hotábattára hoil, yá baade jaáñs dhufi barottú óiye de endilla hodi hóbor hoil. Hísafe perecani goró goi, sinta goró goi. Eraudi hoilé bicí dhoóñr doriya. Doriyar mase hái felibo endilla doriya. Allaye basaile basai tulon. Ji, assalamu alaikum.